alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya korib 21 tarík, 5 mac, 2019. Añí Nuth Fattar Killa ónorare Rohingya MCN ottú ar Mukor TV ttú duniyanot mazé ónora hóbor ókkol faiba, hotá ókkol faiba. Foila cúrut mazé, Cokthop mazé, Malafarar mazé bóle uggúa fua guli háiye enkor. Yar baade zaiyóre Filibuk Randi Aikkabot, ikbar komiti só Aikkabot aiccé enkor. Tóile e duniyanottú ki hotá ónorar foijjonto foóñsai fari, cis yíanore kiyal goron beci behtor. Aró nizor nizor kessú especial hotá ókkol asé, ziyán faida bonti. Cokthop mazé Malafarar de Malatong, Miyokthong hoódde duniyan de asé, Mokfara eriya. Mokfara inor mazé militeri loiyóre, Mok bagi loiyóre maramari óiye. Tóile militeri Mok bagi dunúwa maramari óiye de híbar bútore korib sari kelaicca uggúa fua guli foijjé buli hoór átottí. Uggúa sari kelaicca fua guli foijjé átottí. Híba iyé de asé, íba hospitalor mazé ehón dabai gorér. Ítara enguriyóre guñça bosóra bosóri maramari ódde, ítara manúic no moredde. Yián onorattí aijjó foijjonto enguri ekinot no aibó. Kiyólla en hoilé ekinot no aibó de cis yián buzíbar de asé cis no. Hé cis híin loiyóre kiyólla maramari dilo de ítara manúic no more de, í cis yián híin loiyóre kéladula táile kessú buzíbar demak táit fare. Ar noóile hámaka yián hoó foribó de ki, ítara Bormaye marer, ítara no morer. Ítara marer, Borma no morer. Tóile duní fati kélati de étalla no morer de, héndilla buzon no táibo. Mogor maramari ó, Busidongot, Rasidongot maijjíl de. Maramari edde eçé Cottam farat, ítara militeri maredde mura uzu, dhoóñr dhoóñr bonduk maredde. Beci maramari ór, beci maramari ór, bonduk mura uzu maredde. Iyá yó, ítara zibá cúru goijjé ehón fitino hóde giyan oni. Ezza partile, militerile, Mok bagile maramari ór, lekin maramari híbat mazé manúic no morer. Ekzon fua de asé, át sai guli foijjé. Át sai uddá zodi guli no foille maincé maramari óiye de yián biccác keéngori goríbo? Uggúa gura fua sari kelaicca, fonna foré de, sari kelasot foré de, héttor uggúa fua át sai guli foijjé. Zodi se át sai uddá zodi guli no foré de óile maincé biccác goríbar honó rasta nái, maramari óiye de yián. Híyanolla Mok bagire fusár goijjé de, tuáñra maramari diyó né ki? Hóde añárar manúic uddá nái eçé Cottom mazé, ya zaga ziyán Miyokthom fara, Malafarar mazé añárar manúic uddá nái. Tóile ítarar manúic uddá nái. Ítara maramari diyé eçé Mok loi, Mok bagi loiyóre de asé militeri loi. Keéngori óre fua uggúa duk failo. Yar baade UN or Filibuk Randi íbar komiti só Aikkafottí, Aikkafor mazé asé, íba Aikkafor baására Rohingya kemot zaibo, baására zaibo, Rohingya Debangot Rohingya kem ókkol asé de hínor mazé zaibo, dol óibo. Híba korib 2017 mazé ebbar aiyóre de asé saiyé. Ziín bekkún maró íbar fóti manúic ókkol accíl de, bicí zulum goijjé de, híbar mazé bec manúic accíl de, híbar mazé híbayó ebbar aiyóre saiyé. Ehón híbayé híbar komiti loiyóre aiccé, ya duibar aiccé Bormar mazé. Etobar aiyér iínor honó fáisala loi nofarér. Ya Ruáingar eçe aiccé, ham hálla goríbo. Aiccé Ruáingar eçe ham hálla goríbo. Yiánoré báfi só. Tóile etobar ebbar, duibar, tinbar, sairbar añárar zibá niki uggúa UN ot mazé Ruáinga duwá, uggúa maiyafua, uggúa morotfua kemottí, kemor mazé bosobas gorédde hínti Allar mazé hítararé ki pawar diyóre, hítararé óre loigiyé, uggúa komitiye sailé pawar duara zaigói fare. Loiza. Ibáre loiza, ibáre UN ot hotá hoór de goi, bilkul. UN ot loizaiyóre hotá hoór de, híbaye hoóban. Tuáñra edugún añárattú aṭṭu aṭṭa loilá de iíne noódde, tuáñra aróbbar eçé aiyóre, oçé zoór, eçé zoór, abba sekot za foribó, yar baade abba za foribó, yar baade abba za foribó, eilla eilla zaat táki bade né. Tóile ya fítinó arbar de asé ibá, Filibuk Randi hoódde ibá UN or, ibár komiti loiyóre hoózon dekílam, sair fañszon manúic korib. híbaye ham gorér. Iín bekkún duniyair komiti ola duniyair dóilla goríyoré, ítara duniyair dhoóñr demak loiyoré ham goré, lekin hammam bicí assá assá, lekin iín bekkínor fiçottí ekkán wajá asé. Bekkínor fiçottí ekkán wajá asé. Zettú faida, zetókkonor mazé zar faida loiyoré, faida furailé ba zeb furailé, manúice de asé oinno ham goré dé, noóile nogoré. Hítarattú yó, hítara UN olaye bekkúnottí faida faa foribó. Hítara honómikká rifuji óiye, noiya musibot óiye hoilé, hítara kamel de asé faida gorí, tói óra ham yián aste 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 goré dé. Toi yar noiya gorí ar uggúa riport olla giyé dé, riport ibá 2-3 din, 4 din age. Íbaye riport olla zouk, ziyán olla zaibo zouk, híbaye sofor óiye, híbaye kissú ekkán faida goríbo. Koumoré faida goríbo, lekin 2 din age zibá uggúa Mogé agagura hórtal goijjé, ibár faida yó híbaré eçé foóñsibó. Ibár faida yó híbaré eçé foóñsibó. Baki bekkúnottí kucíc goríyoré nizor koumoré age loi zaibólla bóliyoré bicí behétor buzíyoré ham gorá foribó. Zibá muúmor siçot asé, híbaré féla oinná bicí. Lekin añárar Ruáingar tortibor mazé ficór siçot zibá asé, híbaye muúmikká saáiyo nofaré. Torika añárar ginor mazé. Ala kulli hal, Allaye beggúnoré rahámot gorók, ibá Romzan, Romzanor mazé de asé ki nam hoó, bicí bicí ebadot gorón. Romzanor mazé bicí bicí de asé Allar kudurot ókkol, cis ókkol saái saáiyoré, ruzar mazé Allalla bóliyoré, nizolla bóliyoré Allar kudurotottú bicí issá magi, fuzzí aindólla rizik magon, fuzzí aindólla afot bolattú basóbella Allattú magon. Ar nizottú ekkán dec nái, dec yíanolla bóliyoré kucíc goríbolla. Ar Allar mazé nizor Islamor, Islam zará asé, hítara átar zodi noloilé Allaye kaferottú loiyoré añáráre dec di fare. Añára duniya agurar maincóttu ekkán dec asé, añáráttu ekkán dec nái, woton nái. Añára hotókkonot mazé foriyar zobinoré háli gorí di faijjúm hoódde cis yíanoré bicí goríyoré de asé buzí faror. Kiyá ar zonor zobinor mazé añára táki dé zobin yían añár no. Toi zará eçé táki teiyó dhorar. 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 5 bosór óite óite manúic iín ziyót táki, ziyót táki yót, 5 bosór, 10 bosór óite óite manúic íba ki ói zagói? Manúic íba zaga yíanot zar górot keraiya táki íte uddá, ítattú ítar eçé uddá bóro zagói. Te étalla bóliyoré añára ze boitta fari, kucíc goríyoré añára decót hár báiyain de, dec keéngorí faiyúm, decót keéngorí zaiyúm, añárar torika hondilla óile gom óibo. Yián Allattú magiyoré de asé, Allar kudurotor hásil goríyoré añára keéngoríyoré torika banai farim, yiánoré bicí zorurot asé. Hás gorí Romzan Córif yián, yiánor mazé bicí manúic ziín biyaraimma asé, biyaraimmaré yó Allar mazé cófa di raké. Uggúa manúic gestrik olla, gestrik olla bóliyoré honó ham gorí nofaré. 5 minit, 10 minit, 20 minit, 1 gónta, adá gónta baade baade íbattú hána hát táa foré. Tóile íbaye hána yíanoré keéngoríyoré de asé, ei Romzanor borkot loiyoré Allar mazé híbar biyaramoré edíkka gorí híbaré ruza dóribolla, ruzar ebadot goríbolla Allar mazé toufik di. Héndilla házaró manúic lof faiba. Ruza dórar mazé, Allar ebadot gorár mazé héndilla faida. Bicí manúic añára nize lof faiyé, onorá lof faiba. Te étalla bóliyoré Romzan Córif yiánor mazé, Allar mazé hár biyaramottú céfa de, musibotottú uddár goré. Toi cis yiánor mazé hár kissú Allattú maiyoré hásil gorón, yián bicí zorur. Romzanor kimoti mac yián e bosór faiyí de, aiyédde bosór faiyím de, endilla honó biccác nái. Ar mac ibár mazé bicí issá Kuran Córiforé telawot gorón. Bicí issá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí wokto aiyér muúntu añárálla 30 Jun, 30 Jun ibár mazé onora hondilla goríyoré 30 Jun banaibá torika hondilla óit fare hoódde cis yiánoré báfonnan bicí zorurot asé. Kiyólla 30 Jun hoódde cis yián añárar hóraf din, añárar black din. Tóile black din yiánoré de asé añára agottú lóti báfa sinta goríyoré añárar din yián ki óibo de yiánoré bicí zorurot asé. Añára yiánor mazé ki ki yad goríyum de. Ar 30 Jun ziyán foijjé óite fare yián ruzar bútore foribó. Aijja 11 tarík, ruza 15 wa, aijja 21 tarík óile, tóile ruza zar 15 wa. Incáalla ruzar bútore foribó, bicí ekkán boro din loiyóre foribó. Tóile añára bicí ebadot goríyoré, bicí Allattú magiyum. Héndilla din yiánor mazé bicí Allaré hoiyum, añára Muúmikká aró zai, barái zai fare fán. Hás goríyore Rohingya hóde cis íba powerful bonibólla bóliyore fottí zonottí kéyal gorón sa. Dóngco goríbolla no. Dóngco goríbolla no. Añára bicí norom mahólot mazé zindigi guzara gorá giyé dé tálla, añára bicí kothín zindigi mahólot mazé zindigi guzara gorá giyé dé tálla bóliyore añára diló bicí kothín. Dua uddá komzurir sáte magi. Añára bicí thaitot mazé foriyóre dhoóñr óiyi. Kúla mahólot mazé añára dhoóñr ói no fari. Kúla mahól en hoóde cis íba, mane ki, sáhawoti mikká. Sáhawoti, kúla mahól hoóde eri diya goríyore soliyóre de asé uggúa zindigi guzara goré de héndilla íbar mazé añára uçí no fari. Te étalla bóliyore añáráttu hár cis thaito, hár cis thait. Hotá, demak, sóuc, fikir, ar zonolla, nizolla, nizor futiziyólla, egana guccílla, arailla baraillalla, lidar ókkolólla, decór ham goróyalla, ín bekkúnore añára komzurir sáñte bafi. Bekkúnore añára komzurir sáñte bafi. Yíanolla bóliyore gom gorí de asé añára thaim éilla guzara óiye dé. Allaye bekkúnore faragot gorí dók dilore behtar.